I još nešto ću vam reći. Obuzima me i mala tuga, a ponekad i velika kad shvatim da ovakvu vrstu protesta, bunta, blokada nismo imali kada smo Srbe selili iz Hrvatske i kad smo ih ovdje dočekivali. Nismo kada su Srbi bili ugroženi u Bosni, nismo kada su Srbi bili ugroženi u Crnoj Gori, nismo kada su evo i dan danas ugroženi na Kosovu i Metohiji. Tada nema blokada. Blokade su neophodne kao znak toga da stojimo iza svojih stavova. Ok, rekao sam i ovim studentima, podržao sam dobru ideju za pravdu i istinu. Ok, treba da se borimo za pravdu i istinu, ali sada je vreme da kapitalizuju svoje postignuće. Ako to ne urade i u 15. budu učestvovali u zajedničkoj akciji nasilja, bez obzira koga je izazvao, nasilje ne sme da se desi, to je krv između nas. Onda više niste zaštitnici prava i slobode, već branite nešto drugo i hoću da mu znam ime. Koga štitite? Čija je to politika? Nije svetosavska, nije naša pravoslavna. Ona traži danas, pravoslavna politika naša, da bude u našim srcima, da štitimo ime Isusa Hrista, da štitimo jedan drugog, da svetosavlje pobedi i da smo svi braća i sestre. Svi!